pasa, guapa? Hola. Dame el móvil, ¿no? No. ¿Por qué no? Porque no te conozco. Que me des el móvil. Que no te lo quiero dar. Dame el móvil. No. Pues dame un euro. No, tampoco. ¿Un cigarro? Oye, tío, vete, no me estés molestando, ¿eh? Dame algo, hostia. No, no te quiero dar nada. ¿Por qué no? ¿Te he hecho algo malo? Yo no te conozco. Que me da igual que me conozcas, que me des algo, tía. Que no quiero, vete de ahí. Tío, no te acerques tanto, ¿eh? Mira, me cago en la hostia. Joder. Muy bien, muy bien. Ah. Dile que suelte, por favor, dile que suelte. ¡Vela! ¡Au! Ya me voy. ¿vale? Vete. Vale, me voy.